Komið sæl, svona gerir almanakka eða dagatal með Publisher. Förum hérna inn í forritið, byrjum á að fara í hérna Wizardinn og velja hérna bara New og A4 Landscape. Við ættum nú líka að geta valið hérna A3 sannlega. Byrjum þessu. Og hérna erum við komið A4 Landscape og fyrir við Insert og veljum Calendars og segjum hérna More Calendars. Og hérna veljum við hvaða mánuð við ætlum að taka og hvaða ár og ég ætla að byrja bara hérna í janúar 2017 og svo veljum við okkur hérna hvernig við viljum láta data líta út. Þessu er alltaf hægt að breyta á seinni stigum. Þannig að ég ætla að taka eitthvað hérna og henda svo einni mynd yfir. Drögum við hérna upp og út í hornin, fyllum síðuna. Og nú vil ég fá einhverja mynd hérna yfir. Sjálfsagt að breyta þessum texta líka. Nú ætla ég að fá mynd hérna yfir, þá fer ég hérna í Shapes og vel hérna annan hérna og dreg hann yfir. Og voilà. Og hægri smella á hann og segi Format Autoshape. Og nú ætla ég að taka þessar línur hérna og gera þær að borderline og gera það bara að 0. Og ég ætla að fara hérna í Fill Effects. Hérna ætla ég að velja Pictures. Og svo File. Og ætla ég að fara hérna á velja eitthvað hérna, eitthvað mynd, eitthvað hérna sem heitir Quero, kannski ekki beint í janúarlega mynd en tökum eitthvað annað, hérna eitthvað, prófum þess að, Insert og hvað var það myndinni? Ok, hérna er hún. Ok, transparency, ég ætlum að láta þetta vera svona kringum 50. Og segja bara, ok, apply settings to new autoshapes. Ok, þá er komið þessa fínu mynd hérna, fínu vetrarleg, en allt klárt. Svo bara búið til næsta mánuð og koll af kolli. Gangið vel.